Jesu Kristu inkosi bazalwane. So namhlanje sisekhishini kusebenza i-Team B bazalwane. Team B namhlanje ivunge ngo-3 ithi yona ifuna ukubonisa, ifuna ukusurprise abazalwane ekhaya labafundi, sibaphekela something esimnandi, something nice. So bazalwane, Team B, hallelujah, Team B, hallelujah. So basenzela ama-shawarma bazalwane, sinama-chips lana, sine, what is this, what do you call this? Roti. Okay, sisinosipho, ucela usichazele and then what is this? Cucumber. Okay. Fried chips. Okay. Coleslaw. Okay. I-fried chicken breast. Yeah, so kubonisa ngani manje? Four. Ama chicken breast are fried. See? See? Wow. Yeah, shoot, this that's is so like- nice. And then grated cheese. Yes, antothi ayisekuphela. Sizophaka bazalwane, bazalwane bathi balambile and then ucela ubachazele netiye la 'cause mina namhlanje Namhlanje senza itiye, something different. Okay, this is the mint bazalwane. Mint le. Ama lemon leaves lawa. Ama lemon leaves lawa. And then lena, leli tiye angilazi mina igama lalo, but sitshalile nje la ekhaya, but leli ke akusilo lesitshalile, lifike nogogo Dladla, kodwa nathi sitshalile. I don't know what it's called, angazi. And then we're going to be adding i-rooibos. So yeah, and sugar of course ke. Okay, nansi sugar brown bazalwane. Abathanda ukuyi-addela, abathanda ukusebenzisa i-honey, they can use honey. Yeah, that's the plan namhlanje. So phinde sibakhombise-ke mase sirephiwe. Ne-sauce mzalwane, ukhohle i-sauce. Oh, ne-sauce, yeah. Faka ne-sauce. Ne-sauce, yeah. Siyabonga-ke papa, yini? Wow, this is amazing bazalwane. Bengithi nginibonise bazalwane, okay, sizo-set up na nesitulo lana phandle. Just let abantu si-set up sofa, but sizo-set up ama isitulo, ama situlo, hey, the chairs. Okay, amen. Jesu Kristu inkosi bazalwane, sisekhishini bazalwane ke team B namhlanje. Sisebenza ngama team bazalwane, kune team A, kune team B and team C. So namhlanje kusebenza team B ekhishini, siyakhonza bazalwane, sikhonza abazalwane abanye. So bazalwane, namhlanje bazalwane, team B sivukile, nami I'm part of team B namhlanje. Sivukile bazalwane, sithi senzele bazalwane something amazing. So sivuke ngo-3, si-prepare everything, sizophaka manje. So bengifuna ukunibonisa bazalwane ukuthi yini siprepare abazalwane. Hallelujah. So sinosisi wethu omdala, sisinosipho, uyena namhlanje uzosichazela ukuthi kwenzakalani ekhishini bazalwane. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Okay, sanibonani. Hallelujah. Okay, noma ungangivezanga mina mpu. Okay. Nathi okay bazona senza ishwama basically. Urothi lo. Urothi wonke lo ngcwele, and then this is ama chicken breast are fried lawa. Chicken breast, fried chicken breast. And then this is grated cheese, and then i-sauce le, and then i-coleslaw le, and then ama fried chips lawa. So ke sesiyaqala, oh, now cucumber. And then sesiyarepha ke la, nakho ke seku-wrapped already. So ke we'll be serving that ngokusizwa inkosi namhlanje ekhaya lofumba. What about the tea? The tea, the tea, the tea, the tea. We want to see the tea. Oh, okay, the tea. Okay. Namhlanje ke senza itiye elithe uhluka ke futhi. This is, okay, ama lemon leaves lawa. Ama lemon leaves. Okay bazalwane, ukuze sibone ukuthi akusiwo umuthi, lemon leaves, lemon leaves. And then this is mint, imint le, imint lena. And balambile bazalwane ngaphandle, sebecela ukudla, kodwa sikasha sikase breakfast njalo Angazi nami and then ukuthi kwenzekani, oh, that's why bafuna ukudla. Okay, this is itiye. Okay, well, angilazi igama lalo, but sitshalile ikhala abafundi, kodwa leli lifike nokudladla from Durban, kodwa sitshalile nasekhala abafundi. So this is it, and then we're going to be adding rooibos tea. Yeah, then sofaka brown sugar, uthanda wangayifakeli honey. Yeah, senza lokho-ke basically namhlanje. Khava ngiyathanda ukuveza. Ah, hallelujah, bazalwane. Okay. Siyabonga bazalwane. Ya, sisho njalo ekhaya namhlanje, kade ngimgcinile, sanibona, Jesu Kristu inkosi. Hallelujah. Ngalokho bazalwane, sisambonga uNkulunkulu, uyasodla. Please subscribe, like the video. Hallelujah. Comment, share. Ama-rules asekishini lawa, amagama abantu abasekhaya, abafundi lawa. Ngakho ukuze masiphaka sikwazi ukuthi sibone ukuthi bhabha yini. Hallelujah, bazalwane. Ama-vlog siphake-ke manje. Okay, so lana sisetupile, bazalwane, phandle. Bazalwane basohlala phansi, siyadla as a family, bazalwane. Uma wethu nathi umani umbona, bazalwane, hayi, akabonakali. Okay, manje ahamba. So sisetile the chairs, sizohlala sonke njengomndeni, bazalwane. Si umndeni, bazalwane, umndeni wasezulwini, bazalwane, isiZulu, hey. Okay, so si umndeni wasezulwini, bazalwane, sisetupile, bazalwane, ngegama likaJesu kuyabonga. Okay, bazalwane. This is nice, bazalwane. So sizorepa lana. Kuhle ukukholwa uma siphendukile. Hayi, siyaphaka manje, i-vlog. Hallelujah.